Woi, bapak-bapak, kumpul dulu di pos ronda. Ada pengumuman penting nih. Ada apaan lagi nih, Pak RT? Jangan-jangan iuran ronda naik nih. Bukan. Nih, gua mau ngasih kejutan hadiah besar. Wah, serius, Pak RT? Hadiahnya apaan? Motor kah? Lebih berharga dari motor. Nih, gua mau cari laki-laki sejati di kampung kita. Barang siapa yang gak takut sama istri, bakal gua kasih hadiah. Nah, sekarang yang takut sama istri baris di kanan. Yang nggak takut sama istri baris di kiri. Lah, cuma elu doang, Din, yang berani lawan istri nih. Iya, Pak RT, sayang mah kagak takut sama istri. Weh, hebat nih. Ini baru laki-laki sejati. Nih, jelasin dong, Din. Kenapa elu bisa berani begitu? Soalnya saya disuruh baris di sini sama istri saya, Pak RT. Lah, sama aja, Din. Takut juga lu. Waduh, ternyata nggak ada juga yang benar-benar berani lawan istri ya. Dunia udah aman.